Chuki, tusok naman yun, di ba? Chuki, sa thrust, side thrust. So, merong tatlong parts yung tao. Merong Chodan, tapos Gedan. So, Chodan's gate, paano ginagawa? Kunin natin yung sa ilalim, tapos tusok natin. Ano na? Oh, meron yung slide. Basta, choking. So, ang target natin, katawan. Kasi, Chodan. Chodan. Katawan na, diretso ito. So, kunin nyo yung ilalim. Tapos, tutok nyo. Slide. Yes. Okay. So, gawin natin 10 muna. Ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ulit, gawin nyo nga 10 para panoorin ko kayo. So, ready? Ready? 1, 2, 3, 4, katawan ha, katawan. 5, dito nyo matata na katawan. 6, katawan. Patusok ha. 7, 8, slide. Parang bilyar ha? Parang bilyar. Parang bilyar yan. Ready? 8, 9, 10. Yes. So, gano'n ha? Slide. Pause. Huwag din masyado malayo. Part lang na kaya nyo na-balance. Parang bilyar lang. Kaishe Chuki. Counter. Manggagaling ngayon sa taas. Counter. So, counter siya sa unang Chuki. So, ganun siya. Counter. Tapos, so, manggagaling sa taas. Tapos, side step. Side step. Sa balo. Sa balo. Galing sa taas. Yun yung pangalawang story. Pero paano yung isa? Paano yung okay niya? Ayun yung level. So, dalawa siya na. So, side step. Okay. Ready? 1, 2, up. 1, 2, up to come side. Ready? 1, 2, up. Palito siya, nakadito ka? Oo. Kasi taas na siya. Ready? 1, 2, up. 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 Last. So, ano siya? So, meron step forward. Hawak tayo sa may taas. Ganito. Hawak. Hindi ganito. Hindi kay shift. Ito. Kailangan tayong may step forward. Ready? So, 1 to din ang count. So, 1, first 2 muna, tapos 2. Pero sa future, gagawin natin isang count lang yan. Ready? 1, 2, up. 1, 2, up. 1, 2, up. 1, 2,
2, back. 1, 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 2, last. 1, 2. So, mauna, magiging ano tayo, yung unang ski. So, ilalim lang, yung first ski. Ganon. Tapos, balik. Balik, pero pakabaan nyo yung pakabaan nyo. Tapos, geta. So, geta na, yung sa leg. Geta. Ayan, so, ang count natin, ski muna. 1, back, geta. Tatlong back, tatlong straight. So, 1, back, geta. Okay, sige. Ready? 1, back, geta. Balik. 2, back, geta. 3, ski, back, geta. 4, ski, back, geta. 5, ski, back, geta. 6, ski, back, geta. 7, ski, back, geta. 8, ski, back, geta. 9, ski, back, geta. Last. Ski, back, geta. So, mag-ski pa rin tayo. Ski. Tapos, tataas nyo. Show me. Ulit. Mali yung ano mo. Footwork left. Tapos, taas. Step forward. Ba't baliktad yung kamay? Ulit. Mali yung kamay. Kaya dito sa diba? Ski. Ganon. Tapos, ipagsabay mo. Tapos, ipag mo sa baba. Okay. Diba? So, ski. Shoulder. Isa pa. So, ski. Taas. Show me. Ulit. Ski. Taas. Show me. Yup. Ski. Taas. Show me. Ulo ulo. Pwede namang titigil doon, pero ang target, ulo. Pwede namang stop doon sa rin. Okay, game? Ready? 1, 2, up. 1, 2, back. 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 Last. Ski. Last. Para step back. Ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Step back. Showman. Tapos, dalawang strike lang. So, pag showman, pag step back, showman, yung jaw dito magkagaling sa may kanan. May kanan. Ready? 1, 2, back.
Ready. 1, 2. Back. Step back. Ready. 1, 2. Ready. 1, 2. Ready. 1, 2. Oh, bigat niya. Ready. 1, 2. Ready. 1, 2. Again. Ready. 1, 2. Ayun nyo na to. Ready. 1, 2. Ready. 1, 2. Okay, last. Ready. 1, 2. So, ganito muna ulit. 1. Tapos balik. Ganyan. Ay, reverse mo kanina. Reverse lang siya ng kanina. So, count natin. Ready. 1. Prepare. Ganyan. Ulit. Prepare. 1. Back. Ganyan. Ulit. Ready. Cut. Back. Ganyan. Ulit. Ready. 1. Back. Ganyan. Ulit. Ready. 1. Back. Ganyan. Back. Ready. 1. Back. Ganyan. Back. Ready. 1. Back. Ganyan. Ready. 1. Back. Ganyan. Last. Ready. 1. Back. Ganyan. Okay. So ready. Cut. Pushiro. Let. Prepare. Cut. Pushiro. Nice. Ready. Cut. Ski. Ready. Ski. Ready. And ski. Ready. And ski. Ready. Men. Ski. Men. Gagaling pa rin tayo dito. Pero diretso ng Gyako yung kamay. Gyako opposite. Showmen. Same. Yung, di ba, choke. Ganyan o ilus mo lang. Yun, ibilyar, parang bilyar. Hindi. Olympics. Olympics ka gano'n. Nice. Sige. Pag choke ko, slide. Hindi yung... Simulan mo sa number 1. Para naka-pwesto ka muna. Yung una yung galing sa baba. Isayan. Yan. Okay. Sige. 1. Yan. Slide. Slide forward. Tapos, tusok. Sabay yung tusok sa slide forward. Pero huwag naman sagad. Mabibitawan na rin. Meron lang kayo kung ano lang ako. Gambukan. Sige. Nice. Yun. Marami pa tayong kakainin. Huwag ka rin mag-overextend na mawawala ka na doon sa circle mo mismo. Kung
Kapag dapat nasa strong side mo pa rin. Timing mo sana pag slice pa yan. Yan. Sabay sa back foot. Sabay sa back foot. Okay, yun. Sabay sa back foot. Kasi pag nag-overextend ka, pag ikaw yung nandito na, makakaya na naman, pero pag ikaw yung nasa strong side mo, hindi ka naman pala. Hindi ka, kailangan ilagay sa may body area ito. Oo, kaya Huwag siyang extended sa body area. Kasi kung gusto yung lagay yun, pero nandito lang. Kailangan sa body area. Pwede sa previous na Oo. pagka mo na pagkatan. Oo, overextend ka na. Hindi naman overextend, pero kailangan hindi ko lang buhagan. Oo. Ganyan yung pang-sampo. Galing sa right foot, magiging left foot. Left foot. Lipat. Kamay nyo. Baliktad ha, baliktad. Ulit. Ito pa, men. Boss, ilalim. Ilalim ha, hindi taas ha, ilalim. Ulit. Ilalim po na yun. Ski. Okay lang yun, kasi first time ka. Ilalim po na yun. Ski. Ilalim po na yun. Ski. Ilalim po na yun. Ski. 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 Ulit. Sa pagyak mo yung men. Kunin nyo sa ilalim. Subukan mo. Iba yung ilalim, iba yung taas. Diyan mo men. Balik, kaya. Hop. Okay na yun. Okay na. Ilalim. Nice. Diyan po yung men. Ski. Nice. Pala yun. Ski. Step back. Cover. Number 2. Number 3. Showman. Number 4. 5. 6. 7. Showman. Ready, ski. 1 down, 1. Tapos cover. 3. Tapos balik. 4. Kita. 5. 6. 7. Showman. Ulit. Okay lang kasi bago ito. Ready, ski. Cover. Showman. Back. Kidan. Baliktad. Ski. Showman. Okay. Ski. Back. Showman. Back. Showman. Done. Turn. Ski. Showman. What? What? Hindi nga. Sige. Ready. Ski. Back. Showman. Back. Gedan. Reverse. Suki. Up. Showman. What? Ganda. Ready. 1. Back. Showman. Back. Gedan. Turn. Ski. Showman.
Tandaan nyo, kasunod ko kayo. Ready, ski. Back, shomen. Back, gedan. Reverse, ski, shomen. Ski. Back, shomen. Back, gedan. Reverse, ski, shomen. Shomen. Yung uli, shomen. Okay? Na. Back, shomen. Back, gedan. Reverse, ski, shomen. Ready, ski. Back, shomen. Back, gedan. Reverse, ski, shomen. Okay? Ski. Back, shomen. Back, gedan. Reverse, ski, shomen. Okay? Ski. Back, shomen. Back, gedan. Reverse, ski, shomen. Back. Back. Come. Ski. Back, shomen. Back, gedan. Reverse, ski, shomen. So, ang bilang. Ako na magbibilang. Ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6 pala yung atras. Ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yun, na pala. Strike mo yun sa yung pagbaliktad. Strike yun, strike yun. Strike yun. Saan ba yung banda? Sa dito? Pagkidan? Pagkidan? Yan. Yun. Hindi siya actually Hindi ba strike, strike? parang black siya. Black. May paapa nga yun eh. Ganun may paapa yun. Na pag ano ba? Gidan, naggidan siya sa'yo. No black mo. Gidan. Black. Tapos iwas ka, ski ka sa kanya, tapos yun. Ready? 1, 2, 3, 4, black, 5, 6, 7. Ready? 1, 2, 3, 4, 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 5, 6, 7. Last, tapos kayo. Ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Subukan nyo ba? Sunod kayo. Isa. Diyan, adjust kayo dalo. Ready? 1, 2. Hindi kasi sensei mo ba? Sorry, Vincent. Ulit. Yan. Atras yung to, ha? Ready? 1, 2, atras. 3, 4, 5, 6, 7. Ulit. Ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sunod. Ito pala.
Memorize mo, memorize. Pag-isipin ko kahit walang kasama. Ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hirap. Sana hirap. Ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hirapan kayo doon? Kailangan pag-iibig sa season 6. Di ba pagkatapos sa dito? Oo. Yun, gano'n. Bumalik na pala. Ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. What? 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 Nagkaharap na kayo. Ready? 1, 2, 3, 4. Patamaan kayo ng bilan. 4, 5. 5, baba lang. 5, baba lang. Baliktad rin. Balik na rin. Oo nga, Di ba? Ayun na. Kaya sa likod. Oo. Ayun. Oo. Balik na rin. 5. Bababa. Yung 5 pababa. Palo. Diba? Oo. Nan, ganyan lang. Iba rin yung ski. Tapos, tusok. Tapos tusok sa katawan. Yan. Ka! Tapos, shome. Boom. Ulit. Ikaw, sa peso. Sige lang. Sige. Huwag mo siyang tingnan. Sa ulo yung sa'yo. Sige. Ready? 1, 2. Break out na tayo para... 3. 3 na yan. Kayo dalawa mag-count. Ready? 1, 2. 2 pa lang. 2. Yung. 3. Back. 4. Baliktad. 5. Balik na rin. Yun. Yun. 6. Ski. 7. Show me. Nice. Ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pailip kayo para harapan natin. Huwag kayong magtalikod. Pag nagalaw kayo papunta doon, paharap din kayo sa okay. So ready? 1, 2, 3, 4, back. 4, 5. Balik na rin, Brad. Balik na rin. Balik na rin. Balik na. Balik na rin. Yung may special win. Diretso ka tayo, diba? Yun! 5, 6, ski. Tapos shove. Gawin! Nice. Ganyan, mag-i-end kayo dito, ha? Paikot yan. Ready? 1, 2, 3, back, 4, third twist, 6, ski, 7, show me. Nice yan. Pero, paikot. Ready? 1, 2, 3, back, 4, twist, 5, twist, yes, ski, Tulog! 6, Pusok! Igisap pa! show me, Yan. 7, nice yan. What? Okay lang, kaya verify ko yan, pero memorize mo yung sequence, ha? So, lagi na nakalong sa shooter. Siyempre. Ready? 1, 2,
3. Back. 4. Twist. 5. Skip. Skip. Last 7. Nice. Okay? Ayos, ayos. Ayos. Tatandaan yun na. Kasi kung nagka na showing, pagka nag-showing ka na, di ba dito ka nag-tusok, di ba? Tusok. 6. 6. Hindi na nawawala. Chuki. 6. Baliktad yung kamay. Pan. Baliktad yung kamay. Bumalik ko na kamay mo. Dapat yun. O sige, sumunod tayo dalawa na. Tayo sir, gusto nyo? Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 2, tapos, break ka rin. 6, 7. Tapos kumintayin na, yung pagkapalo naman, kumintayin na lang dito. Kasi, parang nag-showing ka lang, parang showing. 1, Showing. 2, 3, Huwag mo hintayin pang 4, 5, Oo. 6. Kasi actually, ano lang yun. Parang binigay ko lang yun. Ngayon ako na dyan. So yun din. 1, 2, 3, 3, 4, 1, 4, 5, 2, 6, 3, Sorry. 4, 5, Hindi naman kailangan patanong. 6. Ito yung lang, ito lang. Ay, di pala. Higay pala pala yun. 1, 6, 2, 7, 4, 3, 1. Again. Lalo lapit. Okay. 4, Ready? 1, 6, 2, 3, Hindi pa na dapat yun pa. 4, 5, 6. yung step back walang Wala step pa ito pala. walang count yung Wala pa sila. walang count. Kaya pala na. Kaya pala tayo mismo. Wala step back ha. May sobra. So ready? 1, 2, Ready? 1. 3, Hindi kapag nag-report ka. 4, 5, Yung ganit natin ang 7. para hindi ka nawawala doon sa... Okay lang. Para yung palo mo nandito ko pa rin. Stable sa ibang mga. Ready? 1, Hindi ka nag-extend. 2, 3, 4, 5, 6. Nice. Good. Tingnan mo na. Okay, ready? Video tayo mamaya. 1, 2, 3, Atras. press. 4, 5, Reverse. 6, 7. Nice. Ganun, nagkabalik talaga. May-hypnotize ka, may-hypnotize. Tignan mo naman yung mga DCJ mo. Mata pa lang, ulam na. Kasi parang hindi ka magkabutan. Ready? 1, Okay? 2, 3. 3 muna. Three pa lang. 3 muna. Ano ka pa lang yan?